Video yathu lero tionesana mmene tingagwirisire ntchito foni yathu ndi mkono umodzi. Tingoyerekeza kuti tikupanga china chake. Mwina uloti kudya komano mkono umodzi tagwira foni. Ndiye tikufuna kuti tipite kukuona ngati ukuku. Zimatengera nthawi ife kuti ena ife mafoni athu ndi akulu. Ndiye kuti mpite kukuona ngati ukuku mmavutika. Ndiye tatiye ndikuoneseni kuti zimene zizi tingathane nazo motani. Ndiye yomwe timachita, iyi ndi foni yathu. Ndiye tipita ku settings. Kenako tikapita ku settings, poti mafoni amakhala osiyana ndi chachikulu tigwiritse ntchito apapa ndikupanga search. Ndiye tipanga pa search. Kenako apo apapa tilembapo kuti gesture. So tikalemba kuti gesture tipanga search. Ndiye musankha pamene alemba kuti 100 mode. Ndiye kuti mpangapo click. Mukapanga click mutha kupangapo on chonchi. Ndiye kuti mukayika pa button pa kaya muzigwiritsa ntchito gesture zitengerano kusankha kwanu. Ndiye awape kondayika button amati upange pa home pa kawiri. Ndiye kuti mwayiona screen yanga ija yapita mbali imodzi. Sanza kuti utakhala kuti ukudya kapena ukugwira ntchito ina yake otha kumagwiritsa ntchito mbali imene iyi. Foyo kuti ka screen amakhala kuti akuchepesera. Zomwe zikakuthandiza kuti chala chako chizifika paliponse. Ndiye utha kupanga chilichonse chimene ungafune. Kaya utha kupita kaya ndi ku YouTube, ndiye kuti ndi bobo uzikaonera ma videos aliwonse amene ungafune. Chilichonse utha kuona ukuku. Chimatheka bobo. Ngati ufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.